Mai mesti o. O, e, e, o. Cang ijo. Iya, oh, penabuh luar biasa. Ini ajak ngayah medem. Sama bangun ke hubungan. Salah, kehilangan. Aku ngomong, ngomong. Ci sing maan mik pisan, nah. Apa nih? Bolu. Apa nih sandal no, Ci? Oh, kéné mik dijadi modél. Wéh, nék mik ci to. Sudah, kenapa bagi nih? Wah. Wéh, itu nang tongos biin ilang, nyen. Ilang, nyen, biin. Wéh, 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 wéh. Eh, tumbén jani nak ngarang sandal beberek kéné, ini mau apa nih? Eh, kanggo sandal kéné, oh. Anggon kéné, anggon kéné. Kanggo pelalian. Jang, jang, sing dadi pelalian sandal. Inggih. Sandal koné garang sing ngelagai. Adi patuh potongan ci jak dua dia. Ah. Pasti adik kakak. Metugelan. Metugelan tuh. Eh, gila udah ya. Ya metugelan kan kéto ya. Tiba. Mimi. Oh, ini kakak adik raga. Bang Sopo liu saja ini. Berarti nak subur-subur ini ya. Konyang potong ini liunan bunter-bunter. Luar biasa. Tepuk tangan. Eh, bangkét benyon nih, boy. Yén kéné sing foto caié. Sing cang taén nepuk bungut kucet gingsul kéné. Dini nggih, Bu, luar biasa, hadiah utama adalah seekor kucit kebut pungsot. Oh, hadiah utama nih. Oh. Lombané napi niki, Bang, mana hadiah kéné? Kéné panjat pinang. Wah, ini cekar. Ai, yan jang sik iya sing cocok, yan jang sik ci nyanang asal. Cocokan potongané lho. Aduh, luar biasa, tepuk tangan sareng sami. Mih. Tumbén cang ningalin nak mabalih kéné kanti nges. Nges. Nges kéngkén liu. Bes keliunan. Pet konyang mabalih. Bener, di sisi ada layar. Layar tancap kalau ditu ngenah raga. Pet ke Déwa Hyang, Déwa Hyang né, jauh nyang mabalih mai to. Wih, luar. Déwa Hyang, Déwa Hyang. Adi Déwa Hyang mai. Ojok-ojok men ramé kéné to, to. Apa adané di guminé adané? Di Jadi. Di Jadi. Ah. Adi salah. Ada yang nanya lagi salah. Eh, bangkit penyon. Jani cai malu teka kéné nak malu apa matur ring Ida Dané. Oh, matur ring Ida Dané. Wah, sing nyak dah. Adi gitu. Cang Roma. Adi drama. Orang sing orang Om Swastiastu. Oh, benar. Sing nyak cang Roma. Adi bisa gitu. Bang Brak tugas nih, cang ingat tuh tutur pakak cangé. Wah. Dija ja ci nepuk nyama Bali, jawat di luar negeri, jawat di Jawa, jawat di Bali, tetap ucara pangastungkara. Benar tuh. Ingat cang minjén pekak cang terus, kanti kelih cang melali cang ka Senggol. Melali cang ka Senggol nepuk dagang bakso, bangsi tulisan bakso krama Bali. Benar. Ingat cang minjén pekak cang. Salam cang. Om Swastiastu, Pak dagang bakso. Dang nyirang apa dana, dang apa jembung, dang apa sirok? Oh. Jang kedua. Nyakup tangan dia. Om Swastiastu. Benar. Berarti nak Bali. Nak Bali mulu kéto. Melali cang mai ke Pasih Tanah Lot. Oh. Kamu cang jalan-jalan nggak sotoan nepuk dagang lumpia, mesti dagang lumpia tulisan krama Bali. Oh, misi masih. Berarti nak Bali. Oh, nak Bali. Salam cang. Om Swastiastu, Pak dagang lumpia, dang musuran sing idang masaut. Jangan lumpia ya. Om Swastiastu, Pak. Nak Bali. Lumpia. Tertib berarti dong. Adi kreatif. Tertib kreatif. Oh, ulian to bawa ke dalam naik. Kali kenapa? Ya, jangan lumpia di betén mekarang cicing kok jangan lumpia. Apa sih ulian to jang Roma? Hah? Ané ngaé jang Roma, was cang melali ke Tegal itu. Ke Tegal. Was melayang-layang ané, benar. Layang ané. Set melali cang ke Tegal ngebalayang-layang, tepuk cang kak dajan rumah cang. Kak Alexander kan. Kak Alexander. Oh. Mu yung ngengkenin Kak Alexander. Oh, padang menék penyanyi, ingat cang apa benak tua, tetap harus ucara pangastungkara. Oh, sudah menék. Sudah menék penyanyi, ya. Ingat cang kan salah pekak kan. Om Swastiastu Kak Alexander, saya mungkin ya tengil. Oh. Masaut ya dong, masaut. Om Swastiastu kok. Kaing, kaing, kaing. Adi kaing, kaing. Nah, jelemonya kaing, kaing. Aduh, aduh, aduh. Oh, kan. Tuh, mau ngeseksek ulian to bacang Roma. Kaing telah aja nih Om Swastiastu nak menék nyuh masih Om Swastiastu. Oh, saya nggak di Harus sesuaikan tempatnya. Sesuai tempat. Oke, terus saya nggak di raga Roma. Saya nggak di. Oke, cing raga ngajak ini biar ada. Benar. Nah, dari cang Jakob. Ayo, kita dari sareng sami sané mangkin titiang sedurung tidak memperkenalkan diri. Ngiring Jakob mencamangan sareng sami. Benar. Wes tawa tuh. Wes tawa. Jangan nak kéné malu, Oke. Mereren malu gedé gitu. Ayo, kita dari sareng sami ngiring mereren sareng sami. Eh, maksud yo mereren tuh isi. Jangan koma. Koma, ada koma, koma. Ah, izin koma. Ayo, kita dari tiang sareng sami, dari meli ngiring ajak sareng sami koma. Eh, doraha koma cuma gelek ah. Ayo, kita dari semeton sareng sami. Nah, baru lanjut men gitu. Gelek, gelek. Gelek aja. Ayo, kita dari tiang sareng sami. Adi lanjut lagi, Bin. Mau megelaan. Adi megelo, megelo bedik, gen. Oh. Ayo, nggih. Kita dari tiang sareng sami, kita kal megelaan nggak bedik, gitu. Eh, doraha megelo bedik. Matur gitu, tapi mereren bedik, Bin, matur. Mereren bedik. Ya, langsung, ya, langsung, ya, pasti. Oh, megelo. Matur. Ayo, kita dari sareng sami, sesuatu. Eh, Om Swastiastu, sesuatu. Om Swastiastu. Oh, berarti Bali. Aing, nih kan nak Bali nih, dora Muslim udah. Tadi kita. Oh, nya nengil ada ini, ada kakak sipah. Sira nih kan nyawa dong aja bos di budalnya pang bisul jete Om Swastiastu. Tadi kedai sini. Onyang sing mani bisul. Yang ada nongil nang patak nang lima payu cang. Tadi kenapa? Pedagang obat bisul ini. Ada di belakang bong payu be. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Itu penyakit, ciri-ciri penyakit lacur lah. Kayak gini. Men, paling sing ada orang ini bagi geser, paling sing kerik. Kesiap ragu kalian apa? Ada celulur. Ya. Mila tuh luar biasa mulut ini. Perkenalkan nama titiang Eo Cibi Unyu Unyu. Eo Cibi Unyu Unyu. Ini gedé. Kopan Cibi Unyu Unyu. Yé, ugas nak apa dah ugas ngidamang cang oton méméné nak apa dah dang dang ngetren ngetren ada yang gedé-gedé apa dah ada Cherry Bell. Ada biu mentul, biu mentul gitu. Biu mentul. Apa ada ada? I love you. Oh, love you. Bungut ya. I am beautiful, beautiful gitu. Jelas, tidak ada sih mengenai gitu. Tadi? Jangan sih mengenai gitu, samrak kok ya penonton. Tadi. Eh, coba, coba, ya, coba, bebok, ngengken ngening. Aku beautiful. Ya, cara ini. Ya. Cara Dwi busan gitu. Eh, beautiful. Oh, nih Dwi ini potongannya cara gedebok itu. Eh, gedebok. Berak ada cara ibu-ibu PKK. Seret berjalan, wih, langsing bangkiang salah selender berjalan. Sugra nggih, Pak, nggih. Lembut nggih, Bu, marang kipok mémé. Rahwana liwat. Ci sing dadi kéto. Kéto. Oh, prawadan, ci. Dadi prawadan. Iya. Jani kéné nah, mapan hari kemerdekaan. Ah, ci kali jauh nih dong. Sing. Jadi kan tuning orang kalau magending koné. Oh, kalau magending. Hari kemerdekaan. Yo. Oh, niki mi sumbangan. Mi sumbangan maksudnya? Sumbangan ling Jawa. Ling Jawa kan? Bangka. Sing ja bangka jadi belum ada. Nini dini luar biasa. Benar. Sing ada cang nepok nini dini kreatif-kreatif negara dini. Ayo. Weh, mara teko cang uling kelod sret. Pokoknya takon cang. Bos, di sana kita nak apa dana acara STT ulang tahun. Oh, itu, Pak, ajang-ajang, ajang-ajang sret. Wah, nini di jalan-jalan. Benar. Weh, mana nama kau sih cara sang? Eh, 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 nama-nama kipak cang, eta yo, eta yo. Brengsek. Nih, si aget kita. Nih, serot Bang Sopo nih. Ih, eta yo. Bencing, kan? Ya, cang mau payas, gitu. Mau payas, kan? Ah, Pak, Pak. Pak, kan? Pak, marang kipak, Pak, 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 tukang. Eh, barang ajang-ajang, cang, Ben. Sret, asal badeng. Eh, eh, ah, tengil, cang, tengil, cang. Eh, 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 petawang pasti kalau eta yo ngajang-ajang, asal beli, beli, beli. Baru begitu sama kipak pasti sing ada orang eta yo. Ah, benar. Barang makipak cang blibli.com. Beli, beli. Ya, brengkeng, brengkengan. Makanya, Ci, gua zaman jani itu nak subuh zaman teknologi. Zaman canggih, benar. Oh, zaman jani ini adalah generasi milenial. Makanya raga sebagai ané madan senior-senior, né tua-tua, kan alit-alit harus bisa né madan memupuk generasi muda apa nawanci. Benar. Kéngkén raga né ngemang contoh ke alit-alit, patuh serejang lah panak. Kéngkén. Sebagai orang tua yang baik, cang nutur panak né benar. Kéngkén, Ci. Pas né ngajak cang ke lapangan Renon jalan-jalan. Ah. Set jalan-jalan, kempes mau sepatu baru. Pak. Jalan-jalan panak cang kemu, set. Pak, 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 berhenti dulu, Pak. Nah, apa, Gus? Di sana ada uang 50 ribuan, Pak. Nah. Bukan kéngkén. Sing bacanya, Pak. Karena cang orang tua yang baik. Gus, itu kan bukan milik kita tuh. Ya, Pak. Kalau apapun itu yang sudah jatuh, jangan kita ambil. Kita kembalikan kepada yang di atas. Oh, gitu. Ngerti, mana cang? Oh, sini. Karena cang orang tua yang baik. Mana? Tuh mah jalan ngesret, ngelot-ngelot tuh jalan cang ding, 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 ding. Pak, Pak, berhenti dulu, Pak. Mau kenapa? Kan beda, Pak. Pak, ada HP iPhone, Pak, ada. Bin apa, ah? Apple cang padahal kita nyemak cang dodon. Makanya kéngkén. Pang sing cang ngelak empos ini bakat kecuhan. Makanya. Agus, masih ingat gak dengan tutur Bapak kan? Masih, Pak. Apa tuh? Apapun yang sudah jatuh kita kembalikan kepada yang di atas. Bagus. Oh, dua panak. Karena di padang-padang lon-lon becek jalannya ke trotoar aja sama nak cai. Oh, betul. Weh, jalan-jalan jadi jogging-jogging, dak, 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 cang, itah, cang. Oleh jit ibu-ibu di muka tuh, peh, mau beli bu, gede, bok, bok, bok. Ya mau jalan menang kelon, set, sing tepuk trotoar bolong, Hah? Bung, nyangket nasi di trotoar, kada yang cengket. Gus, tolong Bapak, Gus, Bapak jatuh. Nenggik bangkiang matanya nelik kelot kebeten. Oh, panak cine. Ada nelik mata cine. Saya masih ingat sama tutur Bapak. Ingat tuh, apapun yang sudah jatuh kita kembalikan kepada yang di atas. Bangke cang orang ke panak, panak bangsat cang. Makanya raga sebagai orang tua harus nanti tugak-tugak aja nanti alit kepada ngaji. Ci, makanya pelih masih. Engké lah, Nek. Oh, yén nak cenik totonkan sebagai ibarat kertas putih. Benar. Oh, raga jadi sebagai nak tua toton menggoreskan tinta-tinta kebaikan, raga. Oh. Luar biasa. Engké. Iya, nak. Ini nak, ida dané penampilan orang, Ci. Engké. Sing raga antosan. Mana, Po? Meja pada undian. Ada undian, Ben. Ada undian. Apa undian itu? Ih, hadiah utama. Wi, wi. Wi, wi. Sing duit nanya hadiah utamanya berat kasusnya. Ben, hadiah utama, Ben, tuh, wi, wi. Ada kompor. Ada kompor, ada dispenser, ada aqua. Utang tuh ada. Menjadi engken tuh. Kéné malu. Engken. Ingat jadi pengayah jadi. Oh. Yang di Bali tuh nak mula ada rwa bhinéda. Rwa bhinéda. Ada jelé, ada melah. Ada jelé melah. Ada luh, ada muani. Ada luh, ada muani. Bang ada masih pengayah luh. Kau jadi di Bali Bali kan? Benar. Ijo ya lakoné. Iya lakoné. Ya. Bukan kopi. Konen. Ah, maka apa lagi cing man kopi? Jadi jangan lok malu nah. Kan lok. Kan lok aja malu. Cing oyo. Nah, né adané penonton maseko. Seko gedé ilang. Anyut to nyaman. Nyem soalé. Oh. Oke, yang duri lagi maju, pang empat kén putaran kalimat jam 4 semengan nih. Tadi mah kalau kaki sih ngaukan nih. Engkén ngalih-ngalih datang nih, dunia ngajak mulih. Napi? Oh, kiap. Engkén nak kerauhan. Nah, alih dadong né, dadong Tanuri ini apa sih gitu. Wih, luar biasa ada artis itu, Ci. Itu Ratu Nungkaya tuh. Ratu Nungkaya. Ini, oh, ini muncul, bé, misi buang muka, berarti. Tuh, kalau ini nak ada yang misi behel lo. Behel. Engkén misi behel, gigi kan masih misi lah. Ya, ada. Jadi nak ngundi kupon, ngundi hadiah, rangune langsung ngundi kupon. Dia panitia nih. Engkén bagi panitia mohon didampingi. Nah. Oh, niki di Duse. Sira yang akan mengocok? Langsung undi, langsung undi.